Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav noj qab nyob zoo. Cov ua ntej los nrog nej sawv daws tham no mas ntau yam ntau tsav no, huab cua los kuj haib npaum ntawd, neeg phem los kuj heev npaum ntawd puas yog? Yog ces yog li ntawd ces kuv los tham me ntsis cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv Amelikas teb no thiab ntiaj teb no tawm rau hauv TV rau peb saib na. Kuj tsis paub hais tias nej puas saib kuv tshooj TV thiab, kuv saib ob peb tshooj TV thiab, ces yog li ntawd kuv ntes tau ib co khauj li no coj tham rau peb. Number ib no no ces kuv tham me ntsis ncig mus txog rau tim uas Israel thiab Lebanon. Hais txog Israel thiab Lebanon no ces hais li ces cov Hezbollah nyob rau hauv Lebanon, nyob rau khej ntawm qab teb qaum teb Israel qab teb Lebanon ntawd lawv tau tua 150 lub coj luaj tuaj rau hauv Israel. Qhov no yog lawv tua pab Iran no na, rau qhov lawv yeej yog Iran cov tes taw os. Cov Hezbollah no mas nws heev na, nej cov uas nej nyeem ces yeej nyob hauv, cov yeeb ncuab no yeej nyob hauv Bible los. Ces yog li ntawd cov no mas los rau tiam tam sim no mas lawv cov Hezbollah no lawv yeej muaj khuam xa maj ua tau lawv coj luaj, thiab ua tau cov coj luaj ntawd tua mus mas lawv yeej hu ua precision no mas txhais tias yaws thiab ntsaus los yeej, thiab xu los yeej tsis dhau 10 mev ntawm lub paub maim na. Ces yog li no ces lawv muaj khuam xa maj tua npaum li no lub tuaj rau hauv Israel ces Israel yeej mus muab lawv mos tua pem heev kawg nkaus thiab os. Ces tam sim no cov neeg ua phob nyob khiav coob kawg nkaus lawm, ho cov raug tuag los kuj coob, ib nrab ntawm cov tuag tseem yog me nyuam yaus thiab no na. Mas kav hais tias qhov no yeej yog ib qho uas ntxhov siab kawg nkaus. Tab sis mas vim hais tias Israel thiab Amelikas tseem tua Iran ces yog li ntawd cov Hezbollah yeej tseem yuav tsum tua Israel na. Es kuv tham me ntsis li no rau nej. Nqe no yog ib nqe nyob rau hauv ntiaj teb os. Nqe thib ob no nyob hauv Amelikas teb no no ces nyob rau ntawm lub 3 hlis ntuj hnub 12 no, muaj ob qho xwm txheej nws tsis phua phas tab sis nws kaj zoo ib yam tsawv na. Qhov thib ib no no ces yog muaj neeg mus caij ib lub tsheb truck mus tsoo lub Temple of Israel, lub no lawv hu Vat of Israel, nyob rau pem lub lav Michigan na. Hais tias lub no mas loj, yog hais txog Israel cov vat ces lub no yog lub loj tshaj rau cov Jews mus kawm ntawv los thov Vajtswv los ua txhua yam hauv no no. Tiam sis mas vim hais tias muaj tsov rog li no nyob rau tim uas Israel thiab Iran lawv no no ces lawv thab npam Amelikas twb mus cob qhia rau lub Temple of Israel no nws cov neeg hauv hais tias yuav muaj neeg kam muaj neeg phem tuaj ua rau nej no ces lub temple no nws cov xalavat uas zov no nws cov security uas nim no zov es nim no lub tsev ntawd na, ces lawv xuas cov, lawv muaj cov phom uas tua semi automatic no ces nws dhia plav na, nyem xwb koj nyem xwb nws dhia plav. Tej xam tej tab sis mas dhia plav tua tsis tau, nyem ib teg tsis nrov ob teg, nyem ib teg nrov ib teg xwb na, tab sis nws dhia nws plav. Ces hais li ces yawg no yeej muaj hnub nyoog thiab os, yawg tsaij kiag yawg lub tsheb nrau teb lub tsev ntawd qhov rooj, tej ib tug security pov rhees rau tod ntag na. Ces tshuav tus thib ob ces yawg tawm plaws ces tus thib ob phom nrov nphoov rau ces yawg tuag thiab, yawg yeej tua tau lawv hauv thiab raug mob thiab no, tab sis mas lawv sib tua tau li ntawd lawm. Ces nyob rau pem Michigan ces qhov no yog qhov kawj li ntawd mas lam caj nws ua no tas President Trump yeej tawm los tham lus thiab na, hais txog qhov hais tias Israel thiab Amelikas mus tua Iran es ntshe muaj neeg phem ua no rau cov neeg Jews no yeej muaj qhov no thiab. Qhov thib ob no ho tham txog nyob rau tim lub university hu ua Old Dominion University nyob rau ntawm lub lav uas Virginia na. Mas hais li ces tus hluas uas mus tua tim no mas yeej yog ib tug uas nws yeej raug dua txim 10 xyoo es nws pab cov ICE lawm os, tab sis nws dim xyoo 2024 no thiab. Ces nws mus rau tid ces nws nqa phom mus tua lawv hauv no tiag. Cov no mas nws mus tua cov uas ROTC na, cov no yog cov thab ham nyob rau hauv university, cov tsev kawm ntawv mas lawv muaj cov ROTC os. Ces nws mus tua hauv ces hais li ces cov neeg uas tuag thiab uas raug mob ntawd yog uas thab ham cov na. Tab sis mas nws kuj muaj cov thab ham tuaj kawm ntawd lawv kuj muab nws mos tau ntes tau lawm thiab os. Es kuv muab tham rau nej li no. Ces nej twb hnov hais tias lawv kom peb California no ceev faj rau qhov Iran muaj cov yuav tua peb thiab no ces kuv cov me nyuam los yeej poob siab kawg nkaus thiab lawv, rau qhov lawv paub tias kuv nyob California thiab no. Tiam sis mas kuv hais rau nej hais tias kuv txawm nyob California los kuv tsis tshua lam mus tawm rau tej nyuag chaw uas ntxim ntxim yuav cuab rau lawv thiab na. Kuv yeej yog hais tias nkaum kawg nkaus thiab tsuas ntshai lam yog yus txoj niag hmoov phem xwb ho yog yuav kom lawv cia li tsom kuv tua mas lawv tsis tsom thiab. Rau kuv mas yog hais tias pom tog xub ntiag tuaj no kuj zoo tham ma das, saib nraub qaum tuaj ces yeej yim mus txwv xwb na kuv xav na. Well, ok, qhov thib peb no mus tham me ntsis ces ho tham txog ntawm lub teb chaws Iran na. Nyob rau teb chaws Iran ntawd ces hnub 3 hlis ntuj hnub 12 no lawv kuj tso lawv tus thawj coj, tus Supreme Leader no yog tus thawj coj na, lub npe hu Mojtaba, yog no Mojtaba Khamenei no na. Ces npaj no yawg no kuj tawm los mas hais nws tsis tawm nws tus duab thiab os, tab sis tso nws cov lus xwb. Mas nws kuj hais tias qhov hais tias lawv yuav blockade ntawm qhov hu ua the Strait of Hormuz no mas lawv yeej yuav block qhov no mus no na. Tsis tas li ntawd los lawv yeej tseem yuav tua cov neighbor, cov teb chaws Arab ntawd uas yog leej twg na, es tseem cia Amelikas muaj khaib thab ham nyob nws lub teb chaws ces lawv yeej yuav tua nws lub teb chaws ntawd thiab tua Amelikas lub khaib thab ham no. Es nws hais meej meej li ntawd na ces nej twb paub hais tias yog nej saib TV ces nej twb pom muaj ib lub drone ya ncaj nraim mus rau tim ua UAE lub tsev siab siab tid, muaj tus niam tais Hmoob mus thaij tias nws twb nyob sab 70 los cas ntawd na. Ces kuv hais rau nej na, ces twb tua nrov vwg sab tid ntag ces tam sim no cov uas npa ham no yeej tseem muaj. Mas hais li ces yawg uas nim no Mustafa Khamenei no nws qhov uas nws raug mob ntawm nws txhais ceg li hais ntawd lawv hais tias Yog raug mob lightly xwb no tab sis mas twb puag hnub 28 rau hnub no ces twb ntev hnub lawm lauj, ces twb tseem tawm tsis tau tau no mas ntshe yeej raug hnyav thiab na, yuav tsis light injury li lawv hais, ntshe yuav heavy injury na. Es kuv muab tham me ntsis li no rau nej sawv daws. Ces nqe uas number 4 kuv coj tham rau peb no tham me ntsis hais tias peb tham txog cov huab cua phem no yeej phem tiag tiag thiab na. Nej puas hnov kuv hais rau nej nag hmo hais tias yog nej cov yuav taug kev 80 thiab txoj 76 ntawd kom ceev ceev faj no, lawv qhauj hais tias nyob rau ib cheeb tsam ntawm Wyoming los mus rau Nebraska ntawd mas cua hlob kawg kiag thiab sab Colorado no cov 18 lub log tseem ntxeev tib si thiab muaj ntuj los nag tib si no. Ho nej yeej hnov thiab pom hais tias nyob rau sab hnub tuaj tim nej muaj tej qhov nyob li lub lav Virginia, nag hmo kub thiab tha ma das hnub no ntuj los nag los rau lawm, cov mus rau pem Washington State thiab Oregon ntuj los nag loj heev na tam sim no thiab muaj cua hlob, cua tshuab xov fais fab tu zom zaws thiab no. Es kuv muab tham li no rau nej sawv daws ces peb yeej tseem yuav ntsib cov huab cua phem no na. Number 5 no tham me ntsis txog Ukraine. Hais txog Ukraine no mas hais li no no hais tias uas nyob rau ntawm Ukraine no ces tam sim no lawv kuj yog ib tug expert rau cov drone thiab no na. Tsis yog hais tias lawv tua txais tau Iran cov Shahed xwb hos lawv yeej ua tau thiab no. Ces yog li ntawd no mas lawv kuj tham me ntsis hais tias hais txog ntawm Amelikas, Israel thiab Iran lawv qhov lawv sib tua no ces cov drone no mas muab hais ces cov nqi no rau qhov hais tias Iran cov mas pheej yig Amelikas cov phom txais, cov coj luaj txais cov drone no mas kim. Ces npaj no Ukraine tuaj mus npaj saib lawv puas keb tau qhov no es ho puas tseg tau ib co ntawm cov uas coj luaj txais, coj luaj zoo zoo no coj mus txais cov ballistic missile thiab cov cruise missile no na. Ces tam sim no no mas hais li ntawd ces tam sim no qhov ntawm hais tias Amelikas thiab uas Iran ua rog no no ces Amelikas kuj tig rov qab hais lus zoo rau Russia thiab kuj hais rau Russia kom nrog Ukraine nkawd tham keb npa nham ntawd es Amelikas yuav ease tension, txhais tau hais tias sanction no mas nej twb paub tias sanction no mas yog cov uas Amelikas rau txim rau uas Russia mas nyob rau hauv phau ntawv uas hais tias Amelikas rau txim ib ob peb no mus rau Russia no mas tam sim no tshaj ob phav na. Ces yog li ntawd es peb muab tham me ntsis li no tawm tias seb qhov no yuav keb mus li cas rau qhov tias Russia yeej yog ib lub teb chaws muaj roj. Ces tam sim no cov npa nham roj no yuav raug rau peb cov teb chaws Asia heev tshaj lwm lub teb chaws no na. Nqe uas thib rau no kuv los tham me ntsis txog rau ntawm tus thaj nas Nancy Guthrie yog Amelikas tus grandma no, yog Savannah thiab lawv cov ntawd leej niam na. Mas hnub no kuj yog hnub thib 40 ntawm tus thaj nas no tau ploj lawm, yog no 40 rau hnub ntawd, tab sis mas raws li tus sheriff nyob rau tim uas Arizona ntawd hais mas nws kuj yeej tseem tsis tau paub hais tias yog vim li cas thiab leej twg no, thiab lub pob maim uas txhom tus pog Nancy Guthrie no yog dab tsi no. Tam sim no na, hais li ntawd mas lawv cov sheriff mas lawv yeej muaj lawv ib qho theory hais tias why los yog vim li cas, los yog hais tias for what thiab qhov target qhov pob maim ntawd yog dab tsi, lawv muaj lawv tag no. Tiam sis mas lawv kuj xav kom peb sawv daws nyias muaj nyias thiab. Tam sim no mas hais txog ntawm Wi-Fi na, Wi-Fi lawv hais tias hmo ntawd lub uas 3 hlis ntuj vas thib 1 ntawd lab nyab thaum 2 moos ntawd Wi-Fi jam no lawv yeej tseem ntseeg hais tias lub caij ntawd cov Wi-Fi jam nyob rau ib cheeb tsam ntawm Nancy Guthrie niam lub tsev, rau qhov lawv pom hais tias lawv tuaj thawj zaug ces lub koob thaij ntawd thaij tau lawv lawm na, ces yog ntawd lawv rov qab mus nrhiav lub Wi-Fi jam no tuaj ces thiaj jam tau lawm, ces zaum tom qab no lawv mus thiaj tsis muaj leej twg ua tau dab tsi rau lawv no. Mas yeej tseem nrhiav tsis tau tus no li qub na. Ces npaj no number 7 no tham me ntsis hais txog ntawm Russia. Russia no mas los txog rau lub sij hawm no mas lawv xav paub txog qhov ntawm cov me nyuam uas Russia coj nyiag hauv Ukraine mus rau tom Russia mas hais li coob tus kawg nkaus na. Mas tam sim no 80 percent ntawm cov me nyuam no lawv ntes mus rau tod ces ib txhia lawv twb coj mus kawm ntawv coj mus laab xab moom ces lawv twb ho yuav siv coj los ua tub rog tuaj mus nrog lawv tua Ukraine lawm thiab os. Ho dhau li ntawd no ces kuj muaj ib co mas lawv kuj muab xa rov qab los mus rau nws niam nws txiv thiab, tab sis cov no mas hais li ntawd ces lawv kuj los tsawg tsawg na, 100 tawm leej xwb na. Ho cov uas cov niam cov txiv mus nrhiav lawv cov me nyuam mus txog tom Russia es cov nom tswv Russia hais tias, Ub, nej cov ntaub ntawv tsis thwj toob tsis pub nej mus nrhiav. Cov no los yeej muaj tib si mas niaj hnub no lawv los mus complain sib cav qhov no tawm nyob rau hauv tej xov tooj ub no nrov ua nqaj ua nqug na. Nqe thib yim no tham me ntsis hais txog ntawm NATO. Koom haum NATO mas lawv kuj tau, lawv 30 tawm lub teb chaws no kuj tau sib sau mus fwv txhob tub rog sib tua nyob rau pem Norway na. Mas lawv kuj los hais tias lawv qhov exercise zaum no no mas yog lawv paub zoo hais tias tam sim no mas cov teb chaws uas yuav tua tau NATO no mas muaj Russia thiab Suav ntag. Ces yog lawv mus fwv txhob no ces lawv yeej fwv txhob los tawm tsam ob lub teb chaws no thiab lawv cov tub rog ntag no. Es kuv muab tham me ntsis li ntawd rau nej. Ces npaj no qhov xub thaib ntawm peb tham hauv ntiaj teb no no ces peb Amelikas cov dav hlau zoo npaum li ntawd peb muaj ib lub KC-135, yog lub no yog lub uas thauj roj rau cov dav hlau los sam na. Mas qhov qhauj xub thaib uas kuv hais rau nej mas hais tias lub dav hlau no no mas Amelikas President Trump xa 40 lub rau tid os, rau qhov tias peb cov dav hlau mus ua rog los ces lawv cov roj tsis txaus lawv ya no, yog lawv cov roj mas tsuas txaus lawv ya 4 xuab moos xwb na. Ces tshaj 4 xuab moos ntawd no ces lawv yuav tsum los mus dai rau ntawm lub KC-135 no es mam sam roj rau lawv no na. Ces tej zaum xyov nws los ua nws li cas ces tsis sib haum ces muaj ob lub dav hlau me thiab lub KC no sib kuam saud ces muaj ob lub dav hlau me mas los tsaws tau lawm, tab sis lub KC-135 mas poob rau hauv av uas lub teb chaws Iraq lawm os. Tab sis hais tias poob rau thaj chaw lawv poob ntawd no ces yog friendly ground no na, txhais tau tias tseem yog cov neeg uas nib nyoom Amelikas na, lawv cov teb chaws phooj ywg. Mas tam sim no no ces peb tsis paub hais tias ua li nyob rau hauv cov neeg uas tsav lub KC-135 no na, nws ciaj tuag pes tsawg tus tsis paub na, rau qhov hais tias tham ma das no ces lub dav hlau KC-135 no nws cov neeg tsis muaj kaus os. Tsuas ntshai yog tiam no ho muaj xwb, ho tiam tag los lawv thaum xoom qhav Viaj Nam ces lub no tsis muaj no na. Es kuv muab tham li ntawd rau nej. Ces tam sim no lawv tseem nrhiav qhov no, yog muaj qhauj li cas ntxiv kuv mam coj los tham rau peb thiab. Es cov no yog cov kuv mus saib nyob rau hauv tej TV tawm kuv coj los qog rau nej os. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.